Second Chronicles bung 5 chang 1. Hitihin Pakai houin sahna chungchang Solomon in atoh ding dol jouse chu abonchan atoh soh hel tan ahi. Chuin Solomon chun apa David in Pathen a tohdohsa thilkheo jouse chu ahin polut paijin, Pathen houin thilkholna dunga chu dangka jong sana jong chule manchah aum le bel abonchan akoi soh tai. Solomon in houin sunga Pathen thingkong apolut. Solomon in Israel upate le aphung upate chengse jong Israel chate lah a apu apateu insung lhah cheh a lamkai jouse jong Jerusalem khopia akhom soh keiyin, Zion kiti David khopia kona Pakai kitepna thingkong podoh dingin angaitoi. Hijeh chun Israel mite jong abonchauvin lha sagi lhinnan Pakai angsunga golvah bol din ahung khom kimu soh kei tauve. Israel upate abonchauvin ahung uvin chule Levi mite thingkong chu apouvin akipat tauve. Chuin mihon thingkong le kikhopna ponbuh toh, chule ponbuh sunga manchah um le bel atheng jouse chu ahin patouvin. Hitobang hin thempu ho le Levi mihon abonchauvin apotou tauve. Hichun Solomon lengpa le amasanga hung kikhom Israel khopi pumpi chu thingkong maiya chun akitit uvin, kilhaina dingin kelngoi tamtah le bongchal tampi athat uvin, aganthao atam behseh jingin ajat jong melchih jou jai le sim jou hoi ahipoi. Hichun thempu hon Pakai kitepna thingkong chu akitunna ding mun houin sunga indan sungnung, mun theng lai, mun theng chungnung pen kiti lai cherub teni lhaving lim noiya chun ahin polut uvin ahi. Ijeh inem itile cherub teni hin thingkong chunga hi alhaving teni ajah lhona ahile thingkong dinga chu abuh lima pang lhona, kipupna mojol teni geiya jong alim noi lhona um ahi. Uma ahitai. Mojol teni chu asao behseh jingin among sang lam chu indan sungnung mun theng sunga konin jong akimun pha peh nalai je ahinla polama konin vang akimudoh sam hih nai. Tuni geijin hiche mojol teni chu hikoma chun aum den jing nalai lhone. Hiche thingkong sunga hin imacha dang aumpoi. Horeb molsang, Mosen ana koilut songpheng teni chu bou uma ahi. Hiche laiya hin Pakaiyin Israel chate Egypt gam sunga konin ahung potdoh laiyun kitepna ana sempeh in ahi. Koi koi loi hijing jongle, thempu hiche nikhoa hung lha tapou chu achamcham uva kisutheng cheh ahiuvin. Amaho hi mun thenga kona hung potdoh tauve. Chule Levi te lah a la them jouse jong Asaph, Heman, chule Jeduthun le achapateu jong a inkote jouse jong abonchauvin tupat pon nem jingin akivon uvin, khutbeh akichoi choi un, selang dah achoi uvin, semjang jong akidop uvin, maicham niso lama ana ding un. Chutengle thempu 120 jen jong sumkong mut in ana pang uvin ahi. Hichea Pakai thangvahna le vahchoi chungchanga hi mipi kitoh tah a apan tengle sumkong mut a apang ho le lasa apang ho hin a-oginu mi ajah thei teitei diu dol ahi. Laging tah a ahung sah a, sumkong thong Jesu a kimut a khutbeh akibeh gin Jesu a, chule tungin thei manchah adang dang akisuh ging suh phat in Pakai vahchoina din min ajih chu Pakai anunnom in alungset long louvin tonsot geijin athoh e, tin asei uve. Chutah chun Pakai houin chun meilhang ahung dimset tai. Hijeh chun meilhang ahung dim jing phat in thempu hon jong houin kin bol ding ana pang ngam tapouve, ijeh inem itile Pakai loupina chu Pathen houin sung hung dimset a ahitai. Houin thenso kibol. Thenso kin bol. Second Chronicles chapter 6 verse 1. Solomon in thu asei tai. Muthim lhangkhal kihei laiya chen ding ahi, tin Pakaiyin ana sei tai. Atonsot geija nangma chenna ding, nang dia keima in loupi tah kasahpeh tai, ati. Hichun Israel khopi mipi abonchan ading toh cheh uvin, lengpa ahung kiheijin mipi chu abonchauvin Israel khopi pumpi chu phatthei aboh tai. Hichea hin Solomon lengpan asei tai. Pakai Israel Pathen chu nunnom hen, aman akamsung tah a, apa David jah a ana seisa chu akhut tah a aguilhung sah tai. Hichea hin aman ana seiyin hitin ati, keiman kamite hi Egypt gama kona kahin puidoh nikhoa pat a keima min Kaphah jingna dinga Israel phung hijat lah a hin kikhoppi dang khat a khat jengcha jong kalhen aumpoi, chule kamite Israel chunga leng chang din jong mihem koima kalheng poi. Ahin keima min kaphah jingna dia Jerusalem khopia bou kalhengin, chule kamite Israel chunga leng chang din David kalhenge, ati. Hichea hin Pakai Israel Pathen min phah jingna dingin khat sadoh ding hi kapa David lungthima ana cheng jing jinge. Ahinla Pakai chun kapa David jah a ana seijin, nalungthim hi keima mina houin sah ding nagel jing jingin, hiche nagel hi phavang apha lheh jinge nai. Ahivangin nangma tah in hiche nagel houin hi nasadoh jou lou hel ding ahi, nangman nahin ding nachapan keima mina hiche houin hi ahin sahdoh ding bep ahi nalai, ati. Tuhin Pakaiyin athutepsa chu aguilhun sah tan ahi. Hijeh chun keiman kapa David khelin kapang tai. Pakai thutep bangbangin Israel laltouna chunga katou tai. Chujongle Pakai Israel Pathen. Chule tua hi Pakaiyin thutepsa chu aguilhung sah tan ahi, ajeh chu keiman kapa David khelin kapang tai. Pakai thutep bangbangin Israel laltouna chunga katou tai. Chujongle Pakai Israel Pathen minin keiman hiche houin chu kasadoh tan ahi. Hiche houin sunga hi keiman Pathen thingkong chu katundoh tai. Athingkong sunga hi masang laiya Pakaiyin Israel chate toh kitepna ana semsa chu hoiya kikoiya ahi, ati. Solomon chun Pakai maicham maiya Israel khopi pumpi angsunga adingin, akhut teni ajahdoh jingin, Solomon thusei mun khat jong hi sum-eng jing asemdoh in, tong nga asauvin, tong nga man alenin ahi. Hiche chu asandol chu tong thum alhingin, hongcha in dan sunga chu atungin ahi. Solomon chu hiche sunga hi pansat ding ahi. Chujongle Israel khopi pumpi angsunga akhup tenia pansah dilsua, akhut tenia van lam asana, chutengle asei ahitai, Vo Pakai, Israel Pathen, nangma banga ka angsung lhale jing, alhachate dinga kitepna nit jing jinga longlouva lungset nei jing thei hi vana hihen lang leiset a hijongle Pathen dang aumpoi. Nangin vang kapa David nalhachapa nahenga naphondohsa chu nanit jinge. Tahbeh mongin nachapa kamsung, nangma kamsunga naseidohsa chu tulaiya nakhut tah in namusu tan. Hijeh a chu tuhin vo Pakai Israel Pathen, nangma kapa David nalhachapa henga naseisa chu nit jing jingin. Hiche chu hitia hi nasei ahi, keima angsunga Israel laltouna hung tou ding mihem hung lhasam louhel ding ahi. Nangma nachapate lamjang ajot them uva, keima danthu ajui them jing uva, chule keima angsunga nangma umchan banga alhat le thei pouva le nati ahi. Hijeh chun tuhin vo Pakai Israel Pathen, nalhachapa David jah a naseisa chu abonchan sudip soh keijin. Ahivangin leiset chunga Pathen chu midang toh chengkhom mongmong ding hinam? Vetan, van le lei chunga sangpen tah jong khun nangma nadol ponte. Chuti ahile keiman kasohdoh hiche houin hi iti neova neo ding hitam? Hijeng jongle O Pakai ka Pathen, nalhachapa keima taona le thumna hi neigelkhohpeh teitei in, nalhachapa keiman na angsunga kahung taona hi neingaipeh in, chutile asun ajana hiche houin hi namit tenia navetlhah jing jinga, nangma min chensahna dinga nathutepna laiya chu namin nachensah jing thei ding ahin. Chujongle nalhachapan hiche houin lam ngat a taona nei jong chu najahpeh ding ahi. Chule hiche mun langa ngat a nalhachapa kei le namite Israel chate kahung tao tengule nangman kathum u chu neipeh uvin tin, neingaipeh uvin ahi, nangma nachenna vana kon hin neingaiyin, chule najah tengle ngaidam tan. Mihem khat toh chonset a ahenga akomdouna thil abolset ham jeh a, kihahselsah ding akikoi teng, ama chu hiche houin sunga maicham maiya hi kihahsel ding ahung lut ahile, nangman vana konin hin ngaiyin lang athil bol jing, thil hin bol jingin, nalhachapa thu hin tanpeh jing jingin, mithemmopa chu athemmona chunga chuhsah jing mona pen lang avetsah in, chule midihpa chu adihna dungjuiyin, ama jong adih man pen lang vetsah temin. Namite Israel hi nangma douna chonset abol uva, agalteu masanga alel tengle ahung kihei kit uva, nangma min ahin pat jing uva, hiche houin sunga hi taona le thumna anei uva ahile, nangma vana kona hin neingai inlang namite Israel chonsetna chu ngaidam jengin, chujongle nangin amaho le apu apate napehsa hiche gamsunga hin hin puilut kit in, hin puilut kit tan. Van kot akilha teng go ajuh ji tapoi. Ijeh inem itile Israel te chu nangma douna chonset ahitauve. Hichea chu nangman nabol gim tengle amaho achonset apohdoh uva, naheng lama ahung kihei kit thei uva, namin pana hikoma hi ahung tao teng ule, nangma vana kon hin ngaiyin namite, nalhachate Israel chonset hin ngaidamin, chule nangin amaho chu achena diu lampi pha nahil ding ahiuve. Chujongle nangman hitia hi agoulu diuva namite napehsa gamsa jong gotwi lhahsah ding hin gon. Israel gamsung hi kel ahung lhah a, gamna hi siham ahung lan a, thinglung ahung hat a, thing jouse amot a, khaokhote ham, lungkhote ham ahung lan a, ahijongle achenau kikhoppi khat penpen a, amelmateuvin ahin umkhum jing uva, asunga chu gamna hise itobang ham ahung lan a, natna itobang hijeng jongle ahung lan a ahile, taona itobang hihen lang, itobang thumna hijongle mihem khat seh taona hihen, namite Israel mite ipumpi uva ahung tao uva ahijongle, mihem koi koi ahi a, alungthim sunga gimna akihet a, hiche houin lam hi asanna achol dungjuiya cheh a ahung tao uva ahile, nangman nachenna vana kona hin ngaipeh inlang, ngaidamin, amitin ama ama lungput nahetpeh dungjui jeh bang cheh chun thil hin bolpeh teitei jin, alhamlhah bang bangin bolpeh in, ajeh chu mihem chate lung jouse hesoh nangma le nahin ahin, chutile Israel ten jong nangma apu apate napehna hiche gamsung achen laiseuva nangma nagin diu ahi. Hitobang ma chu namite Israel a mi gilou gamla tah a kona gamdang mi jong nangma min loupi ngaichan a, nathahat lha ngaiya, naban thahat kitungdoh ngaicha uma, hitobang mi chu ahunga, hiche houin lama nga ahung taova ahijongle, nangman nachenna vana kona hin ngai inlang, hiche gamdang mipan nahenga adeiya athum chu athum bang bangin bolpeh teitei jin, chuti henlang hile, leiset mitin vaipi hin nangma min hecheh intin, nangma nagin cheh diu, namite Israel ten abol bang banga abol diu ahi, chujongle keiman kasahdoh hiche houin hi nangma mina kiminvo ahitai, ti jong ahetdoh thei diu ahi. Namite hi kidoupi a galteu toh kisat dinga hoikom lampi hijeng jongle nangma nasonna lam lama cheuva, nangin nalhendohsa hiche khopi lam nga ahung taova, namite mina kasahdohsa hiche houin lam hi ahin ngat uva ahung tao jongle, nangman vana kon natao le athil thum u ngaipeh teitei inlang, amaho dihna chu panpi teitei jin. Mihem hi achonse lou beihel ahi jeh in, ijemtia amaho jong hi nangma touna achonset uva hijeh a chu nang jong achung uva nalunghan a amelmateu khut a napehdoh a hijeh a chu min gamla ham, nailam ham khut a, gamchom sohchanga akaimang teng u jongle min amaho sohchanga akaimang nau gamsung chu, alungthim uva kisihna nei uva ahung kile, ahung kikhel thei uva, soh a hihen gamsunga chu taona anei uva hitia hi asei thei u le, keiho kachonset uvin adihlou lama, agilou lamin na katong tauve tia asei uva, asuhchan nau gamsunga chun, alunggil pumpi le alungthim jouse akikhel hel uva, amaho gamlang ahisan uva, ahung taova, apu apateu napehsa gam hi alhangai uva, nalhentum khopi hi ahinsah uva chule, ahinsah uva chule, keima namina kasahdohsa hiche houin hi angaichat uva ahile, ataonau le athilthum u chu nangman nachenna vana konin hin ngai inlang, adihnau panpin chule nangman douna chonsetna mite chu ngaidam jengin, O ka Pathen, tun hi koma houin muna taona kiti popo hi namite nit ve jing inlang, nanan ngaiphan. Hijeh chun tun thouvin, O Pakai Pathen, nacholdo mun kijot tan. Nangma nahin nathahatna kit thingkong ahin, Vo Pakai Pathen, nangma dia thempu a pang ho hin, huhhingna ponsil bangin kisil uhen, chutile nangma phatna jalin nami thengte kipatsah jing jingin, Vo Pakai Pathen, nathaonu sa lengpa maimai heimang hih in, nalhachapa David dinga nalungset longlou chu geldoh jing jingin, ti. Second Chronicles chapter 7 verse 1. Solomon in atao chai soh phat in vana konin meikong ahung lenglhan, pumgo thilto le kilhaina ganthah ho chu kavam soh keijin, chule Pakai loupina chu houin sunga dimset jingin ahi. Pakai loupina chu Pakai houin sunga dimset jing phat in thempu ho jeng jong Pakai houin sunga alut ngam tapouve. Meikong ahung len tah a chule houin chunga Pakai loupina ahung kingah jing chu Israel chaten amudoh phat uvin leitol longnal kiphah cham chunga chun akon cheh uvin, amaitol a asulut cheh uvin, Pakai chu chibai aboh uvin, thangvahnan hitin asei uve. Pakai chu anunnom e, ajeh chu alungset longlouvin tonsot in athuh e, atiuvin ahi. Chutah chun lengpa le mipin abonchauvin Pakai angsunga kilhaina ganthah thilto abol uvin ahi. Kilhaina ganthah pang din Solomon lengpa bongchal 22000 toh kelngoi 120,000 jen atuhdoh jingin ahi. Hitobang hin lengpa hi le mipi abonchauvin Pathen houin athensuh tauve. Thempu ho jong apanmun cheh a ading uvin Pakai thangvah tengle mutking tumgin dinga David lengpa semdoh Pakai a lasah tengle tumgin thei manchah jouse chu Levi ten akichoi soh kei uvin ahi. Ajeh chu Pakai lungset longlou hin itih chan geija athuh jinga, ama kin bolna dinga David chu itih chana jong avahchoi jing jing ahi. Amaho maikoh don tah a chun thempu hon sumkong ahin mut gin uvin ahi. Chutengle Israel pumpi chu abonchauvin ading soh kei uve. Solomon in houin maiya leitol kimlai lungsuh jong chun athensuh. Ijeh inem itile Solomon asemdoh sum-eng maicham chu pumgo thilto jouse le tonsot lhosoh thilto toh chule sathao thilto chengse chu adol lou phat a hikom joh a chu aman pumgo thilto le chamna thilto, sathao thilto chengse chu atuhdoh soh ahitai. Hiche pet hin Solomon ni sagi sungin kut ana bolin, hichea hin Hamath kho langa chelutna pat a Egypt a vadung geijin mipi luppi nasatah a ahung kikhomdoh uvin. Chule Israel pumpi ama chu a-op uvin, ni get lhinnin mihon thengselin khopi len abol uvin ahi. Ijeh inem itile amahon ni sagi sunga maicham thensuh kut abol uva, chule hiche ni sagi sung mama a kut jong ana bol u ahi. Lha sagi lhinnan nikho 23 lhinnin Solomon in mipi chu Pakai in David le Solomon chu amite Israel chunga aphatna jouse ahetsah in alungthim u akipah thanom seu uvin ahi, ama a inlam cheh in anungsol kei uvin ahi. Nivei lhinna Solomon henga Pakai kilah kit. Solomon chun hitobang hin Pakai houin le lengpa leng inpi chu asa jou tai. Solomon in Pakai houin sunga tahdoh dinga agot jouse le ama leng inpi a dinga angaito jouse abonchan bulhingset in insan amolso soh kei tai. Chujouvin anivei lhinnan Solomon henga Pakai janlaijin ahung kilah kit in ajah a asei tai. Keiman van kot kakhago tui ajuh jou teng ham, ahilou ahijongle kakhaote kalha gamsung vah gam dinga kasol teng ham, ahilou jongle kamite lah a gamna hise kalhahsah phat le keima mina kihousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsunga ahing hol thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding chule agamsung u kadamsah a, katsah ding ahi. Tua hi hiche houin a taona hung kimang jouse chu keiman kavet jing jing a, chule kangaipeh jing jing ding ahi. Chule tua hi keima min hi koma amin phah jing jing theina dinga keiman hiche houin hi kalhendoh a, kathenso ahitai. Aitih chan a kamite kamin cheng jing jing ding, phatseh a kamit teni a kavet jing jing a, kalungthim kagel jing jing ding ahi. Chuteng le nangma thudol a vang hin napa David umchan banga nang jong keima angsunga nalhat le jing jing a, keima nangma kathupeh jouse dungjuiya nabol a, keima chondan jouse le kachonna dan jouse nanit jing jing a, ahile ken jong napa David toh kitepna kanei banga chu nangma laltouna kaphudet ding ahi. Ama jah a chun hitia kasei ahi, nangma dinga Israel vaipoh peh dinga mihem hung beilou hel ding ahi, tia kasei ahi. Ama vang nangho hi nakihei mang uva, keiman chondan jouse le nathupeh chengse nangma masanga kakoi ho hi nasuhmil uva, nache mang uva, Pathen lim kisemthu ho po nahou uva, hitobang thil ho chu chibai naboh uva ahile, keiman jong nangho hi kapehsa gamsung kona thinga kiloulha banga kaloulhah uva, keima min dinga kathensosa hiche houin jong hi keima mitmu phah a kona kapaidoh ding, mu phah louva kakoi a, thu hiche thuchih khat a kasemdoh ding ahi. Chujongle tua loupi tah a kin bol hiche houin jeng jong hi mihem ajotpa jousen adatmo a hitia asei ding. Ipi dinga Pakaiyin hiche gamsung le hiche houin hi itobang lomlom a abolset jing hitam, tia asei diu ahi. Chujongle mihon asei uvin tin, Israel ten Egypt gamsunga kona apu apa teu hin puidoh apu apa teu Pakai Pathen chu adalhah jing uva, Pathen kisemthu adang dang jong akolchah uva, hiche ho hi chibai aboh uva, chule ahou uva, Pakaiyin jong hiche achonset jal uva chu hitobang thilse hi achung uva alhut khum ahitai, tia asei diu ahi, tin aseitai. Solomon natoh athilbol dang dang abol be. Second Chronicles chapter 8. Solomon chu a insah Pakai houin le ama leng inpi kisahna jou kal kum 20 nungin Huram in ama ana peh kholui chengse chu Solomon in abonchan aphahsah kit in, hiche khopi chengse a chu Israel chate achensah in ahi. Solomon chun Zobah gam Hamath khopi sah dia akonin ahile khopi chu ajouvin alatai. Solomon gamthip noiya Tadmor khopi jong asan, chule Hamath khopi chu khopi lhi kholna din jong tamtah asan ahi. Beth-horon kho chung nungjo le Beth-horon khonoi nungjo jong chu asadoh in, akhopi teni chu kulpi akaikhum in, apalgen in, kelkot tampi akoi in, akelkot achang kham cheh asempeh e. Chujongle Solomon hin Baalat khopi le Solomon sepaite akoina khopi jouse jong asan. Akangtalai jouse akoina ding khopi tamtah jong asan. Chule sepaite sakol touthem ho chenna ding khopi tamtah jong asan. Solomon chun alenggam, gamsung ipi tobang hijing jongle asah nom chan chu Israel khopi sung hihen lang Lebanon gamsung hijongle akisah jing jingin ahi. Israel mi hilou mihem jat dang ahingdoh amo chengse chu Hit mite ahiuvin, Amor mite ahiuvin, Periz mite ahiuvin, Hivi mite ahiuvin, chule Jebus mite ahiuvin. Ama chilhah a kona Israel te suhmang louva ahoidoh uva, gamsung umden amo ho chu Solomon in engbolna kaiya akidonnan tuni geijin amaho chu acheng cheng nalai uve. Israel chate vang chu Solomon in jong sohna tohsah khapoi. Amaho chu asepai jin apang uvin, avaibol din apang uvin, sepai kangtalai ho tol ho lamkai jin apang un, chule asakol touthem ho lamkai in jong apang uvin ahi. Solomon dinga vaibol pipu pang mi ho chu 250 ahiuvin, mipi chunga amaho thanei tah in vai ahom jiuve. Pharaoh chanu dinga David khopi sunga leng inpi asahpeh nalaiya jong chu Solomon Pharaoh chanu chu ahin puilut jingin ahi. Ajeh chu Solomon in hitin aseije, Israel lengpa David insunga chu kajinu cheng theilou hel ding ahi. Ijeh inem itile Pakai thingkong kipohlutna muna jong chu mun theng jing ahitai, atin ahi. Solomon chun kongcha maiya Pakai dinga maicham asemdoh hiche maicham chunga chu Pakai henga dingin punggo thilto tampi atohdoh in ahi. Hitihin niseh a toh ding lom kiseisa ahin dol in abol jin, Mosi thupeh dungjuijin cholngah nikho dunga toh ding lom atoh in, lhathah nikho dunga toh ding lom jong kum van lhah a kibol jing kut thum ho jong chu ahin dol a toh lom ahin jing ahi. Cholso lou chang lhah ahin, hapta ta kimang kut jong ahin, chule houbuh kut jong ahi. Apa David chonna dan dungjuija akina pang ding Solomon in thempu ho jong aloi loijin ahom khen in ani nia bol lou khoh dungjuijin akin toh bep bep din thempu ho masanga thangvah le natoh kin bola pang dingin Levi ho jong akhom suh hile. Chuteng le kelkot ngah ho jong chu kelkot chujatpi ngah din aloi loijin ahom khen in hitobang hin abol soh keije, ijeh inem itile Pakai mipa David chun thu apehsa ahitai. Chuteng hijongle miho hi chu ipi ipi thudol hihen, gou le neichinna thil kikholna thudol hijongle lengpa thempu ho le Levi athupeh bang bangin abol uvin, don louvin akoi uvin akihei mang dih pouve. Hitobang hin Solomon natoh a insah chu Pathen houin mun akigondoh nikhoa pat akisah jou chan geijin abonchan akijou soh hel tai. Hitihin Pakai houin jong chu akisa jouvin ahi. Solomon chun Edom gamsunga Ezion Geber khopi le Elot khopi geijin achepeh jingin twikhanglen pang agaphai. Hichun Huram in jong Solomon dingin ama kong in nei ho phabep amai sepai atol le thei chu atolsah in asol tai. Sepaite chu twikhanglen a leng ngaisa ahiuvin, Solomon sepaite chutoh akilhon uvin, Ophir geijin akitol tauve. Hikoma hin sana talent 450 agahol uvin, chuin Solomon lengpa henga ahin polut tauve.